Kalau belum pernah mimpi Rasulullah, khawatir. Sebab Rasulullah bersabda, "Man ra'ani fil manam, fasayarani fil yaqadhah." Siapa pernah melihat aku dalam guring, pasti waktu bangunnya dia melihat aku. Mafhum mukhalafahnya, ujar ahli balaghah, ya kah? Ujar ahli apa, usul fikih, balikannya itu nah, itu mafhumnya, mantuknya, mafhumnya, siapa kada bisa bermimpi melihat aku, kada melihat jua di waktu bangun. Maksudnya bangun di sini, di dunia atau di padang mahsyar. Rasulullah ada, inya kada melihat. Dalam kubur Rasulullah ada. Ini siapa orang ini ngarannya diutus jadi rahmat bagi seluruh alam. Kita kada melihat. Lawan Nabi dimapa handak menjawab? Wa man nabiyuka, man hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum. Kita kada melihat. Lawan nabinya dimapa handak nyambat? Hadza sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ja'ana bi bayatin min rabbi fattaba'nahu al-nadi wa saddaqna bi risalati. Macam apa? Jadi jangan diberi enteng. Udah jua dibaca. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril azhar wa sirril akbar. 15 kali membaca handak guring, baudu menghadap kiblat lagi seperti orang mayat di kuburan. Udah bebulan-bulan kada bamimpi aja lawan Nabi. Hingga bamimpi Abu Lahab. Coba kita sebentar menyadari di mana kesalahan kita. Ulama tasawuf menyatakan kesalahannya satu, karena adab dengan syekh, dengan gurunya kada benar. Sebab guru itu pintu untuk mimpi bertemu Rasulullah. Selama kita masih lawan guru kada takzim, kada hormat, pintu ru'ya kepada Rasulullah ditutup oleh Allah. Itu ijma ulama tasawuf itu, penyebabnya itu. Oleh sebab itu, rancak-rancak membaca Allahumma astur uyuba muallimi anni wa la tadhhab barakatihim anni. Ya Allah, jangan sampai ulun mendengar, melihat akan aib guru ulun satu pun. Pian tutupiakan aib guru ulun dari ulun. Telinga jangan mendengar, mata jangan melihat. Dan berkat beliau jangan pian putus datang siang malam kepada ulun. Kalau kita melihat aibnya guru dengan mata atau mendengar dengan telinga, pasti hati kita lawan guru itu ghibah. Artinya kita tuh jahat sangka kepada guru. Ghibah jua ngarannya, tapi di hati. Lamun tapander di muntung, kenapa guru jadi kaitu? Itu dengan lisan ghibahnya. Nah, ini. Jadi suudzon di hati itu ghibah jua ngarannya. Tapi di hati. Nah, ini nang khilaf ulama. Ada nang mengatakan dosa, ada nang kada. Tapi walaupun khilaf, walaupun tidak dosa, ijma ulama tasawuf mengatakan menutup mata hati. Walaupun tidak jadi dosa, tapi mata hati tertutup, buta ainul basirahnya. Gara-gara mendengar atau melihat akan aibnya seorang guru kita. Nah, walaupun guru itu melajari satu huruf lawan kita, misalnya alif. Kita bisa baca alif karena guru itu udah. Ujar Sayyidina Ali, "Ana abdu man allamani harfan wahidan, in sya'a ba'ani wa in sya'a a'taqani." Aku menjadi budak bagi guru yang melajari satu huruf kepada aku. Sekiranya guru itu menjual badanku, duitnya dipakai dimakan beliau, aku ridho. Atau beliau melepas aku, dimerdekakannya. Baru satu huruf, apalagi sebiji kitab. Allahumma astur uyuba muallimi anni wa la tadhhab barakatihim anni. Iya kan? Dan kalau kita punya guru, guru punya duriat, anak sidin kah, cucu sidin kah, buyut sidin kah, lah, itu kalau mereka berusaha berbuat salah. Duriat mereka berbuat salah. Nang paling disayangi oleh guru, seorang yang mendidik anak cucunya ke jalan kebenaran dengan hormat dan takzim kepada anak cucunya. Itu. Seperti anak cucu Rasulullah. Misalnya, ada yang minum. Minum, minum yang keras. Nah, siapa yang bisa mendidik dengan hormat dan takzim karena dia darah dagingnya Rasulullah, jangan seperti orang biasa. Mendidiknya itu harus dengan hormat dan membesarkan, dan dengan kata-kata yang lemah lembut, dengan cara yang halus, sehingga itu Ayib tadi atau Ipah tadi taubat daripada minum. Ini misal. Nah, tidak ada sesuatu yang lebih dicintai Rasulullah selain dari orang yang mengembalikan anak cucunya ke jalan kebenaran. Demikianlah seorang guru sangat berterima kasih dan sangat mencintai kepada orang yang mendidik zuriatnya yang salah diarahkan kepada kebenaran. Tapi jangan lupa, dia mengandung darah daging guru itu. Harus darah daging itu dihormati, dibesarkan. Dan salahnya tetap dibenarkan. Janganlah kasar, jangan keras, jangan macam-macam. Itu harus tahu cara-caranya. Lamun kada kawa melaksanakan, doaakan aja. Ya Allah, jadikanlah zuriat guruku menjadi orang yang soleh. Itu aja udah. Kalau sudah kada bisa kita, cara-cara tuh kada bisa, mendoakan barang. Itu paling udah disukai. Kita aja mun bisi anak salah, ada nang mamimpin jadi baik, uma senangnya hati kita, ya kalo? Nah, tapi kalau tidak ada nang membetulkan, maka guru nang di dalam kubur itu, ya Allah, kasihan. Kurus karing dalam kubur. Terpaksa guru itu mendatangi ruhnya kepada guru nang ada masih hidup. Padahiakan anak unda, nyawa aja lagi ganti unda. Nasihatiakan anak unda, padahiakan cucu unda. Unda dalam kubur kaini nah, kurus karing. Gara-gara unda kada sampat mendidik anak unda, kada sampat mendidik cucu unda. Walaupun unda ini alhamdulillah udah meninggalakan segala yang dilarang, ngerja nang disuruh, tapi kada sampat mendidik anak, kada sampat mendidik cucu, unda mati bedahulu. Lalu anak unda menjadi urang nang kada baik, cucu unda mintu jua. Anak unda nang bini-bini balaki urang nang jahil. Anak unda nang laki-laki bisi mintuha nang jahil. Kada ada nang mendidikakan inya. Unda sudah mati, nyawa aja gantinya. Tulung padahiakan anak cucu unda lawan nang masih hidup. Terpaksa nang masih hidup ini secara umum aja udah memberi nasihat. Jadi, kembalikanlah ke jalan kebenaran zuriat urang saleh dengan adab, yaitu ta'zim dan hormat. Kalau kada bisa ta'zim hormat, masih sifat lagi keras dan kejam, doakan aja, mudahan inya jadi urang saleh. Jangan mintu, mudahan inya jangan membari malu arwah abahnya, arwah kainya. Itu kekasaran doa. Apalagi mudahan inya mati. Bapak, doakan urang mati. Mun handak jua mudahan inya meninggal. Artinya meninggalakan akhlak nang jahat. Bukan meninggal dunia, bukan. Ikam ini maf'ulnya kan boleh ja kalo dibuang. Maf'ul boleh kah dibuang? Hah? Napa tuh bahasa nahunya? Maf'ul dan apa bahasa nahunya? Boleh dibuang kah? Napa guru Masdar ingat kah? Kalau fa'il kada boleh dibuang. Kalau maf'ul boleh aja dibuang. Fadlah. Nah, ingat guru, alhamdulillah. Guru tuh 70 tahun ingat aja lagi sih. Fadlah ngarannya. Alhamdulillah. Bihajarin dengan batu au nahwihi atawa seumpama batu. Napa maksudnya? Tiap-tiap banda nang karas, kasar, dan kada dihormati lagi. Misalnya seperti, nah, anu jagung tu napa ngarannya? Ampulur jagung karing. Jadi kalau ikam tu bahira sudah indah basuh lawan banyu. Cari ampulur jagung nang udah karing. Palitakan ka burit. Hamputakan ka balakang. Tapi dijaga. Kalau pina mintuha di balakang habis bahaya. Kalau sapalih mintuhanya di balakang minantu supaya kena sorot tu nah. Supaya no pernah jua di TV kelihatan. Nah, unda mintuhanya. Oh, kira-kira lah. Fi haqqi nafsih, pada dirinya sendiri. Diri inya sorong dara nang dimaafakan. Jadi lamun kita ini batate sembahyang, tagatuk awak lawan urang ini, kita batal sembahyang. Jadi urang ini jauh-jauh aja, di saf jangan. Gara-gara nih. Daripada koler, banyu ada aja, rokon ampulur jagung. Sabuahan. Sama lawan kananakan tuh, balum basumpit atau basumpit jua, doktornya kada ahli manyumpit, sahingga masih kulup. Apalagi kananak halus. Kananak tuh halus disumpit badahulu, coba lihat ikam. Basulur pulang, nah, tatutup pulang saparu, coba lihati. Sumpit pulang. Anak unda udah aja, umur 2 hari sunat. Lihati pang, tatukup pulang helmnya, taturun pulang helm. Mbah nurut Nabi Ibrahim aja. Nabi Ibrahim udah 70 labih hanyar basunat. Emang perintah sunat sudah bagi, baru datang, udah 70 umur. Ibrahim, pun basumpit nyawa. Gitu. Jadi Nabi Ibrahim langsung ambil kapak. Ditarik sidin kapala butuh. Bah, 70 tahun. Lah gampang ikam, panjang tak. Tarik ya bupati, ini kapak. Diwatun, diwatun, watun. Jar, tatak sidin pagat, kada ada kisah suntik, bius, macam-macam, kada ada. Pagat, selamat. Jar Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu kalau disuruh Tuhan, siap laksanakan. Kada ada kisah kapak ada. Kan kita kada. Umur anak 10 tahun, balum disunat-sunat. Ada di sini. Ada di sini, aku kada boleh nyambat urangnya, tapi ada. Pian laki bini badosa, anak pian sembahyang kada kawa inya. 10 sudah tahunnya balum disunat aja lagi. Nah, manyunatnya lawan nang ahlinya pulang. Potongannya pulang, potongan nang manyamanakan ka urang. Ya, macam-macam potongan, ada lagi tengah pisang. Nah, bulat bulaling. Ada nang basurban bulat di sini. Macam-macam. Ada nang, nah, model. Jadi dagunya panjang gitu. Tahu ai nang nyaman kaya apa, takuni babinian aja. Ya, di ini, masya Allah sekarang nih. Basunat di situ, basunat ja kada sakit. 2 hari kawa basalawar, ii bagus haja mencari nang kada sakit, nang 2 hari kawa basalawar bagus. Itu kita kada uyuh. Cuma nang bisa menyunat bujur-bujur kulupnya itu hilang, kulfahnya itu hilang. Tempat najis di bawahnya itu, di dalamnya itu. Katinggian banar jangan, kalau katinggian banar manatak ka atas banar. Nah, manjalak banar di sini, manatak bulat pulang tu nah. Iya. Lah, kalau lagi aku pakai sana. Kam tatawa banar. Potongannya ya mana butuh warik. Kalau Dokter Walid ini, nah ini asli. Kalau sidin disuruh sepak bola kada ngaku, hanya kada sakit baik. Itulah kekuasaan Allah, ujar Dokter Walid. Mungkin dari sini sebulan masih nah. Pakai PK. Apabila guring, sebulan tu kada sunat guring nah. Nah, guring. Pangangaan. Ujar umanya, "Nak, cukupi tuh. Kalau diigut tikus, ini mah ya udah basunat, cari musuh." La haula wala. Walau araqa. Walaupun kena keringat. Oh, ya kalau nang aku tadi. Hah? Bukan ada kalau tahi tadi di sini karing. Ya Allah, paluh turun. Apa kabar? Hah? Hancurnya. Pada baingoh. Baik. Nah. Bau ite. Ma lam yujawiz safhatahu. Dimaafkan selama tidak melewati akan safhah. Napa maknanya safhah, Guru Suf? Pipi burit. Bah, lamun tahinya sampai ke pipi burit. Bah, apa lagi ini? Tahi apalah? Bocor kah? Bocor jar Guru Suf. Kada tantu Guru Suf, bisa aja ratan guring, batilantang, tabera, pada hibak pipi burit. Au hasyafatahu, salama kamihnya nang diistinja dengan batu kada malimpati akan tupi waja butuhnya. Oh, butuh kita ni ada tupi waja. Itu tahu kah ikam? Tupi waja itu obat mujarab. Dan sangat berbahaya. Itu kawalat, manusia banyak kawalat. Kalau udah hasyafah itu masuk, sampai inya beludah, bangkak pusat urang. Han, kan katulahan. Bangkak pusat urang nih, iya nih hasilnya mereka nih. Hasilnya ya. Salanggaran termasuk nang membaca. Kita ini keluar di kemaluan abah, masuk di kemaluan mama, keluar di kemaluan mama pulang. Handak basombong-sombong, ya Allah, kemana menaruh utak? Keluar dari mana, masuk ke mana, keluar lagi dari mana, handak basombong-sombong. Ingatakan itu aja gin, insya Allah kada kawa sombong lagi. Biar tahan timpas, kada basombong-sombong. Apalagi ditimpas belah jua. Nang bunyi tahan timpas, tara buat di kamar seminggu, jangan dibari nasi. Lapar jar. Nah, nah, berarti ucap lapar jua. Jagalah, mun merasa lapar jua. Ini kan sekarang banyak udah urang mengaji ilmu jagau. Ada nang mengaji ilmu hilang. Ulun guru handak minta lajar wan pian, handak balampah isim khafi. Apa isim khafi? Oh, itu kan amalan supaya urang kada malihat. Jar guru, coba pikir dulu nyawa. Mun urang kada malihat, duduk di saruanan, bagi nasi, nyawa luput. Lamun duduk di masjid, urang kada malihat di ranjau. Lamun bajalan di satrat, urang kada malihat, dirujuk urang lawan motor, bujur kada? Gara-gara ada bisi ilmu bahilang. Amun handak bahilang, nyaman haja. Ikam satumat lagi nah lah, aku bahilang. Kada malihat lagi ikam lawan hidungku. Nah. Malihat lah. Nah, mun aku cukupi kada malihat lagi. Amun aku disuruh guruku balukup dalam kamar aja, ikam kada malihat aku lagi. Maka itu pasti. Pabila sudah musuh-musuhku batambah banyak, guruku kada maizinakan aku kaluar. Tarima tamu kada lagi, maajar kada lagi, ka musala kada lagi, habis bini pang suruh bulik barataan. Habis anak masukkan di pesantren, pesantren mana? Malang, Lawang. Ustadz Ali, selesai masalahnya. Bariakan ke sana, unjuki duit, kada usah banyak-banyak. Setengah miliar aja. Saurang bawirid aja lagi dalam kamar nah. Ya Allah, ya Rahman, jud lana bil nyaman, bil wali qutbil akwan, Tuan Guru Haji Saman. Itu aja udah. Oh, gila sekarang si Anang, ujar kulawarga, biarin. Nang bilang gila siapa? Itu nang gila. Sabab gila tu timbul di muntung siapa? Muntung inya, berarti inya nang gila. Mau apa? Jangankan basambunyi, sakit aja. Apa habar urang tukang beca? Apa habar bajual nasi? Hah? Apa habar maulid dan burdah? Berapa ikung kawa dihitungi dengan kantut? Rahmat kurang turun di sini gara-gara nusianya sedikit. Bujur kada? Bujur kada? Nah. Bukan kita sombong, napa sombong kalau dipadahakan tadi. Kaluar di kamih, masuk di tempat kamih jua, kaluar di tempat kamih jua. Napa nang disombongakan? Li masyaqqati ijtima'i dzalik. Karena memang berat kita menjaga supaya bersih bujur selama memakai dengan istijmar. Ma'a hillil, ma'a apa? Hillil iktisar alal hajar. Serta dibolehkan oleh Allah kita itu mengambil dengan batu aja istinja, walaupun banyu ada. Ada pertanyaan, kalau batu ada, banyu ada, mana yang afdal? Jawabannya, banyu lebih afdal dari batu. Apa ada lagi yang lebih afdal? Ada. Batu dulu, kemudian banyu yang terakhir. Nah, kalau sudah begitu, afdalul afdal, amalkanlah seumur hidup sekali. Supaya kena di akhirat, kalau kita kurang berbagi pahala, siapa nang pernah mengerjakan afdalul afdal, berdiri, ambil pahalanya, kita bisa sekali. Sekali doang. Tapi bisa mengamalkan. Nah, itu. Jadi ngarannya mengamalkan ilmu. Hanyar nang mendangar aja. Mun hanyar jua badangar. Amma law hamala mustajmiran aw hamilahu fa inna salahu tabtulu. Adapun jika ia membawa orang yang istinja dengan batu. Ini orang istinja dengan batu, kita hambin di belakang, maka salat kita kada sah. Aw hamilahu, nah, lain pula. pulang nih. Ini kita biasa istinjanya dengan air. Ini urang biasa jua istinja dengan air. Batunggang di awak kita. Nah, si urang ini ditunggangi oleh urang nang istinja dengan napa? Batu. Dua ikung nang ini nah istinja lawan banyu, kaduanya batal sembahyang. Kalu ya handak rangkap tiga sembahyang. Rami lah ya mun diulah anu film nih, rami. Urang sembahyangnya batiga. Batunggang. Sampai nang kaya itulah agama Islam sempurnanya. Fa inna salatahu tabtul. Idz la hajata ilaih, karena kada perlu batunggang-tunggangan itu sambil sumbahyang. Nang kabanyakan kamanakan itu nah balum basunat, dibawa ka langgar oleh kainya, lalu sumbahyang, badamping lawan kainya. Kainya tambah terus sumbahyang. Nah, cucunya badamping aja. Sumbahyang napa kainya? Kada sah. Cucunya ni balum basumpit, balum basunat. Apalagi nang cucunya kada tahu basa di langgar di masjid. Coba hari Jumahat ya. Tapi kada di masjid sini pang, ada masjid mana kada tahu. Hanyar imamnya baca, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim," ujar imam. Ini kamanakan udah a di buncu sana. Min, nang di buncu situ dinya. Bajanji grup-grupnya ini. Bagitu sujud, sujud akhir, si imam mendoakan umat Islam, terutama Jakarta, supaya jangan banjir dan jangan penyakit diare dan macam-macam buruk batis dan buruk burit, buruk macam-macam ya. Banyak banar nang buruk-burukan awak di Jakarta itu. Gara-gara itu kuman banjir. Coba ikam lihat di sana. Gubernur siapa? Sutiyoso. Itu awaknya muhanya disapui lawan nang hirang-hirang tu nah, manyamar. Bakunyung sampai sini nah, mambawa nasi bungkus. Iwaknya daging karena tulang habis. Mambagi ke mana-mana. Bajalan bakunyung gubernur Jakarta. Madahakan kada gampang urang pangkat, kada nang ngomong aja. Gubernur turun tangan jam 3 malam, tahu kisah. Nang bininya pang, nah bini gubernur siang malam nah, maharu nasi lawan iwak. Nah, mambungkus. Bininya gubernur. Nang kaitu pejabat samestinya berataan. Kada lamun prank. Halo. Di sini langsung, di situ halo. Main telepon-telepon aja. Kada mau bangalih. Sayyidul qaum khadimuhum. Kalau kita jadi pejabat harus jadi suruhan bagi si rakyat. Jadi suruhan, jadi tambahnya rakyat. Itu nang ngaran pemimpin. Sayyidul qaum khadimuhum. Coba Rasulullah. Apa habar? Nah, dalam Maulud Azab tu kan ada disebutakan, "Wa li ahlihi dza khidmatin." Rasulullah manjadi tambah bagi bininya. Tambah bini, umpat mahiris bawang, umpat mamotong daging, makanan Rasulullah mamakan sisa istrinya. Siti Aisyah berkata, ujar Siti Aisyah, aku makan lawan Rasulullah daging. Begitu aku makan daging, maka ada daging nang layat. Aku tinggal daging itu. Rasulullah maambil, nah, mambakasi bakas muntungku. Beginilah kakasihku Rasulullah, ujar Siti Aisyah. Mun kita buang lakas-lakas, cici. Cici. Ujar nang bini, bakas muntungku cici, buritku kada cici. Kalau ngalih banar urang bahalul ini. Nah, itu Rasulullah. Wa li ahlihi dza khidmatin. Kanapa? Mutawadhi'an lillah. Karena tawadhu kepada Allah. Memandang Allah di badan istrinya. Zahirnya tawadhu kepada istri, hakikatnya tawadhu kepada Tuhannya si istri itu. Begitulah pandangan Rasulullah terhadap maujudat ini. Dia langsung mandang maujud hakiki di maujud yang majazi. Mutawadhi'an lillah. Iyalah. Baca pulang. Mutawadhi'an lillah. Fi daril fana'i zahida. Iyalah. Masalah dunia ini Rasulullah nggak ada artinya lawan sidin. Nggak ada artinya dunia lawan sidin tuh, nggak ada. Kada ada hitungan. Kalau Rasulullah bersedekah tuh kada berhitung. Lain urang-urang Abu Jahal, Abu Lahab. Kalau datang urang, "Pak, minta sumbangan," Abu Jahal mencari duit tuh. Kalau udah dapat ratusan paling halus sudah. Cari lagi nang buruk ratusannya. Abu Jahal monjok angsel 75. Ya Allah, pelitnya Abu Jahal.